Бисмиллах, ва салату ва саламу Ӏала расулиллах. Тахана вай, иншааллах, Аллахь пурбанца доьшур ду Суратул Ихлас. Цхьаболчара КъулгӀа олу цунах. ТӀаккха хӀара чӀогӀа деза сурат ду. ХӀунда аьлча хӀара Суратул Ихлас кхузза дешначунна Къуръан дешна санна ял ю аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела деза ду хӀара. ХӀинца меттигехь яздина ду Суратул Ихласи аьлла яздина ду кхузахь. Суратул Ихлас. Цуьнан цӀе ю сурати. ТӀаккха аӀузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. ХӀара вай Ӏамир. Тахана урокашкахь, цундела иза вай Ӏамор дац вай, иза шуна хаа дезаш ду. ХӀара меттиг дӀадойлур ду вай, иншааллах. ХӀокхузахь дерг иза къоф ду. ХӀара лам бу, ла ду цунна уллехь дерг. ТӀаккха хӀара къоф тӀехь, къо тӀехь домма ю, домма аьлча къа йи, и домма къу хуьлура вай, лам тӀехь сукун ю, тӀаккха и вовшах таса деза шиъ, лам тӀехь саца веза, тӀаккха муха хуьлу? Къул, къул хуьлу иза. ХӀара хьа ду вай, хӀара вав ду, хӀара элпаш аша хьалха Фатихьа тӀехь вай доьшуш хенахь, шуна гина ду хӀара элпаш. ТӀаккха хӀинца шуна уьш цигахь гина хилча, хӀинца дойуш ду шуна, довзуш хила деза шуна уьш цу тӀехь аша Ӏаминехь. ТӀаккха хӀара хьа ду, тӀаккха хьа тӀехь домма хилча, хӀайи доммай, домма у ду элира-кх вай. ХӀайи у и тӀехь хӀу. ХӀара вав ду, ва тӀехь фатхьа ду, ва йи фатхьай ва, хӀу, ва. ХӀара алиф, хӀамза олу цунах, хӀамзатул васли. Цу тӀехь йолу хьаьрк и хӀума и лоруш яц. Цу тӀехь и цхьа хьаьрк яц, ца лору вай иза. ТӀаккха хӀара лам бу, алиф лам ду, цигахь лам, хӀара алиф и лам хуьлу тӀаккха. И шолгӀаниг лам бу, хӀара хьа ду. Оцу лам тӀехь ташдид ю вай, шолгӀа лам тӀехь. ТӀаккха оцу ва тӀера оцу лам тӀе де долу деза, лам тӀехь саца деза вай. ХӀу, вал, олу ва тӀе. ХӀувал. Ва йи фатхьай ва ду, тӀаккха ла тӀехь ташдид хилча, оцу чохь сукун ма дуй. Вал, олу цкъа соцу вай цу тӀехь, ю оцу ла тӀехь фатхьа ду. ТӀаккха а хила дезара-кх и ла аьлла. Амма бакъ ду вай цхьа бакъо ма яра вай Ӏамийна йолу а, Аллахь бохуш долчу а, кху лафзан, жалала, сийлахь хила долу лафзан хьалха фатхьа дагӀахь я домма дагӀахь, Аллахь боху вай а, ла эр дац, ло, о эр ду аьлла. Цундела хӀувалло, о доьшу вай, хӀувалло. ХӀара хьа ду, йистехь долу хьа. Хьажал, юьхьанца долу хьа дара вай, хӀара йистехь долу хьа ду. Оцу хьа тӀехь домма ду, хӀайи домма йи, тӀаккха хуьлу, хӀу хуьлу-кх. ХӀуваллохӀу. Иштта хуьлу. ХӀара хӀамза ду, алиф ду, хӀара хӀамза, цу тӀехь фатхьа хилча, а хуьлу. А, хӀара хьа ду вай, хьа. Хьа тӀехь хӀара сиз ду, тӀехула хӀара фатхьа ду, тӀаккха а, хьа, хӀара дал ду. Дал тӀехь танвин ду. Ун дара-кх вай иза, танвин, ун. Дайи ун йи хуьлу тӀаккха. Дун хуьлу вай. Делахь а меттигехь соцуш ма ду вай. Соцуш хилча, и тӀадам бу, тӀадам хилча, тӀаккха хӀун дан деза вай? ТӀаккха хьа вай хӀара цхьаъ гой шуна юкъахь долу, цхьаъ ду хӀара. Хьалхара аят боху ду. ХӀара а соцуш долу, цхьа аят дӀадаьлча билгало ю элира-кх вай хӀара, аят дӀа массо долу билгало ю-кх хӀара. Цундела хӀара цхьа аят ду хӀара. А, хьа, дун хуьлу. Амма бакъ ду вай соцуш хилча, оцу тӀехьара элпан сукун дан ма деза вай даиманна. ТӀаккха ахьад хуьлу, ахьад хуьлу, ахьад. Амма бакъ ду, вай бакъонашкахь а пхи элп дара-кх вай тодалетта езаш. Къутбу жадин бохуш даш чохь дара-кх пхи элп. Къоф, тӀо, жа, ба, да. И пхи элп ду вай. Къутбу жадин аьлла долу пхи элп ду. Нагахь санна шайна тӀехь сукун далахь а, вай уьш тодалуьйтур ду. Тодалуьйтур ду боху ду. Ахьад боху тодалуьйтуш хилча, ахьад, ахьад аьлла тодалуьйту. Ахьад, ахьад, олий фатхьа ца до вай? Сих цхьа. Ахьад, ахьад, иштта доьшу. ХӀинца доьшу вай. Къул хӀу валлахӀу ахьад. Иштта доьшу вай иза. СихӀо доьшуш хилча, Къул хӀуваллахӀу ахьад. Иштта доьшу ахь иза. ХӀинца кхузигахь шолгӀа аят. Хьажал кхузигахь хӀара санна дерг, хьажал, АллахӀ дара вай кхузахь, и санна кхузахь ду. Алиф, лам, лам, хьа. Вовшах кхузигахь хьажал, юьхьанца дӀаволуш хилча, оцу цӀа тӀаккха вай хӀун дан деза? АллахӀ хӀара а дош ма ду хӀара, АллахӀ цӀе ю хӀара. ТӀаккха цундела оцу хӀамза тӀе фатхьа тоха деза-кх вай тӀаккха. Фатхьа тоха деза-кх. ТӀаккха а хуьлу-кх иза. ТӀаккха Ано и ла хьалаца, ла тӀехь саца деза вай тӀаккха. Муха хуьлу? Ал. Ал хуьлу-кх, тӀаккха иза ла тӀехь фатхьа ду, кхузахь хьалха фатхьа хилча, тӀаккха вай о деша деза. Алло, о дуьйш лаца олу вай, фатхьа ду цигахь, вай лаца олу, амма бакъ ду, вай ло олу. Меттигахь ло олу доьшу вай. Алло, юха хӀара хӀа ду, хӀа тӀехь домма хилча, хӀу дара-кх вай, хӀу. Домма у ма ду вай. ТӀаккха меттехь алиф, лам ду, алиф, лам ду. Царна тӀехь цхьа хьаьрк яц, хӀунда аьлча тӀехь деана долу сод ду, хӀара долу сод ду, цу тӀехь ташдид ю. Оцу сод тӀехь ташдид хилча, ара а тӀаккха маьлхан элпашах сод ду кхара, хӀунда алиф, лам ца доьшу вай, оцу хӀа тӀера сод тӀе дехьа долу вай. ХӀус олу, сод тӀехь ташдид ю. Иза цу чохь сукун ю. ХӀус, со, со ду шуна, со. Са дац шуна иза, со. Алло, хӀус. Ю, оцу со тӀехь а фатхьа ма ду вай. А со вай о санна доьшуш дерг ду, со. Со ца олу вай, со, о. Со, хӀара мим ду, хӀара долург дал ду. Ма йи фатхьай ма, да йи уй ду. Со, ма, ду хуьлу вай. Меттехь тӀадам бу вай тӀаккха. Соцуш ду вай кхузахь, хӀара шиъ ду, эцци дӀадерг шиъ ду гой шуна, шиъ ду шуна. Иза шолгӀа аят ду бохург ду. А соцуш хилча, оцу дал тӀе а сукун дан деза вай тӀаккха. Муха хуьлу? Сомад, сомад, туха долуьйту вай иза. ХӀунда аьлча иза къалкъала тӀера долу, туха долуш элпашах долу дела иза. Аллаху сомад. Туха долуьйту вай иза. Аллаху сомад. Иштта доьшу вай иза, шолгӀа аят. ХӀинца а меттехь а ахьад аьлла сацара хьо. Амма бакъ ду, хьо дӀавоьдуш хилча муха деша деза кхузахь боху, ахьадун ма ду иза. ДӀавоьдуш хилча, оцунах дӀатосуш хилча хӀун дийр дара ахь? ТӀаьхьа дера доьшур дара ахь. Ахьаду ниллаху сомад эр ду-кх. Ни, ахьаду, дун, а чохь нун ма ду тӀехь танвин чохь, шолгӀа стизза а нун, нун ду элира-кх вай. Ахьадун ду иза. ТӀаккха ахьадун тӀехь сукун ду, Аллах акх лам тӀехь сукун ду, ши сукун вовшах ма кхета. ТӀаккха ахьадун Аллах алур дац вай. Цундела ахьаду ниллаху олу-кх вай. Ахьаду ниллаху сомад. ХӀинца шадерг доьшуш хилча: Къул хӀуваллаху ахьад. Аллаху сомад. Иштта доьшу ахь. ХӀинца вовшах тосуш хилча кхузахь шиъ. Къул хӀуваллаху ахьадуниллаху сомад. Хьажал, ахьадуни, ниллаху, на тӀехь касра ма ду вай, ниллаху олуш хилча вай. ТӀаккха ла хуьлу кхузахь, ло ца олу, ла олу вай. Ахьадуниллаху сомад олу. Иштта а доьшур ду аша хӀара а, АллахӀ Дала а шуна тавфикъ лойла, хӀара ши аят дешна тахана кхузахь цецдо вай хӀара а, юха урокехь Дала мукъ лахь диснарг доьшур ду вай. АллахӀ Дала тавфикъ лойла. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.